O phli phli, o phli phli, konatsi nangkangjarji. Kardom, welcome back to the channel. Non neli do ke lake Manja pen apar muchot 22 mile lapu Dimapur kedam atovar anatthu. Pini abangke ilitum kachinghon Nailun Sepo, mehai Bijoy Lekthe alanglitum pini abangke Phliphli Karbi Kitchen sitame kangpu pon cheng arni lo. Lapente pini abangke lalo grand opening 50% off ta, lapente labangke kechengsi adonri lo. A-design sitame langmepik an yo, lightning sitame dolo, a-flag yo. Arlo ludam phin ante. Lapu abangke anuttin sitame chorap bomlo yo, kecho chobomlo. Sitame rap bomlo. Ke lapu abangke a-counter lo. Lapente hello. Hey, kardom. Welcome, welcome. Yes. Ladak abangke counter lo bo? Kalang lo, sir, lo. Anuttin sitame dolap lo yo. Family dining lo. Oh. Wow. Ante mehai, nangli la Phliphli Karbi Kitchen aphrang pen kemang do ma kangpuji pu? Kemang do, lasi itum la Taralangso Festival ahut ta Phliphli pu hadak pidunlo. Oh. Ladak festival jutdet pen itum ladak abang kam nangchengketlo. March 1 tarik pen ladak kam nangcheng. Oh. Pini pen chiklo jonthom anlo ya. Kalang di. Anke adim abangke? Adim abangke Manja 22 mile. Oh. Dimapur Road lo, Manja pen. Asapso kilometer isi. Lasi dolo hala check out, check point pen. Asapso vangchot. Lalo. 22 mile. Phliphli pu amen ki-ir lake konat pensi, konat pen tong kelonglo ne? Phliphli, mane, phliphli langme-o mati. Oh. Langme-o, lapen alangtum apirthe, koson jine, hala abang ilitum chini-un-edet le. Lalo. Phliphli pu alamthe ning sampik. Oh. Kangsulong neli abang. Lapente Phliphli pu isi alun jir sitame nangli kebon dam mati kelun do. Lapente masapso nangli Phliphli alun audience atum aphan parju-ikji ma? Masapso. Phliphli pu di. Kalang. O phliphli, o phliphli, konatsi nangkangjarji, nangrun me kachiri, konatsi nangkanghuji, cheresi do nangji, phere meme non pirbi. Lo, sir. Choro parpik lo me. Neli ning sampik nangli si hedi. Tante. Pu abangke kitchen lo yo, anke labang pilo paneer. Oh, nangli si kitun kedang lo di. Pipi lo ini ke kitun tang an non ke? Kitun tang ke la pork rice fry lo. Oh. Lapen la local chicken lo, oh, lapen phak-ok lo. Oh. Lapen la pi-ok. La ke kangmoi lo. Kangmoi lo di. Anke la lang-ok lo. Lang-ok. Anke la ke pi-ok lo. Acha, monit atum kechethan pu. Ekdom chomepik an tho. Acha. Koson lo nangli puji pu ke? Ning arongpik an lo la, nanglitum rat ahirjume pen pulote. Oh, nangli kitun kedang kecharli ma mate nangli mena? Neli charli dam. Kalang di, konat lo? Charli dam ke Hyderabad neli charli bom. Ko-an aningkan lo ne? Kacharli dam lo ba, ningkan thom lo, ningkan thom pen pas pensi ako neli charli pensi Nagaon damlo. Oh. Lapen ladak Diphu tame neli rooftop ta neli ningkan thom lo klem. Kalang ma. Oh, choro parpik lo. Okay, thank you. Oh, lalo. Hi. Itum kome ajirding olo di chetongte? Oh, chetongte ajirding olo. अच्छा, okay, यहाँ पे आके कैसा लगा? यहाँ पे आके बहुत बढ़िया लगा और खाना वाना भी बहुत बढ़िया लगा। सब खा लिया। के मेरा पेट फुल हो गया अभी। Pipi lo cho ke ante? Mutton, Oh, अच्छा। और? चिकन, और? पोर्क, तीनों खाया and la kethom ahan ta chomepik. Chomepik an di? Wow. अच्छा। Hello, hello. Kadokave ta. Hello. To, hi, hi, hi. Chobomlo di. Ai, Ricky, yo, ka, kam kichir. Yo, ai, chichu. O phliphli, o phliphli, konatsi nangkangjarji, o phliphli, o An kecho-ikpo yo neli ke. Chomepik an han seme yo. O phliphli, o phliphli, konatsi nangkangjarji, o phliphli, o phliphli, konatsi nangkangjarji, nangrun me kachiri, konatsi nangkanghuji, cheresi do nangji, phere meme non pirbi, nangrun me kachiri, konatsi nangkanghuji, cheresi do nangji, phere meme non pirbi, o phliphli, o phliphli, konatsi nangkangjarji, o phliphli, o phliphli, konat konatsi nangkangjarji. Tangte lapu abangke Pripri Karbi Kitchen menu lo jo. Coffee pen chenglok, milk tea pen chenglok, ason ason longlapji jo. Jo. Lapu abangke mango juice. Aya hom. Ahemphu do haromphu, ke-ong kevai abangphu, kelang me amir apu, kamen pru mir sintu. Ahemphu do haromphu, ke-ong kevai abangphu.